RVNI Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i lungngaih ding lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 6, a neu 20 panin ah 26 ciang ahi hi. I lungdamna Lai Siangtho Topa kammal i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thupha a ngah mite in kuate hi a, thupha a sang lote in ah kuate hiam cih mi nam nih hong khenna ahi hi. Leitung mitmuhna ah thupha a ngah i cihte in ah mi nuamsate, mihau miliante, nek dih dawn dih a nei, sum le pai a nei mite pen mi nuamsa, thupha a ngah, a lungdam mite cih bangin ah kimu hi. A langkhat lamah en le hangin ah mi a nuamsa lo, thupha a ngah lo i cihte in ah nisim naisim in an nek tui dawn dih nangawn nei zo loin mizawng daipamte, bawlsiat simmawhna a thuakte pen thupha a ngah lote cih bangin ah leitung mitmuhna ah eite in ah i ciamteh hi. Ahi zongin ah tuni Topa kammal i et tak ciangin ah thupha a ngah mite in ah kuate hiam cih ama in genna tungtawn in ah en ni. Mizawngte, a dah a kapte, a gilkialte, bawlsiat simmawhna a thuakte in ah thupha a ngahte ahi hi, ci vetse hi. Tua manin ah leitung i mitmuhna le Pasian mai-ah Pasian i mitmuhna pen kilamdang hi. Tua manin ah eite in ah khatvei tak ciangin sum le pai nei loin, an nek tui dawn kicing loin, bawlsiat simmawh pampaihnate i thuak tak ciangin ah kilungneu in, kithanem in ah Pasian nangawn kiphawk lo kha thei hi. Ahi zongin ah hih Topa kammal in ah eite bang gen hiam? Na lung a kham tak ciangin, na dah uh na kah uh tak ciangin, na zawn na ngah uh hangin Topa in ah note hong ompih hi. Tua hun tak ciangin ah note thupha a ngahte na hi uh hi. Na lungdam un ci-in ah hong gen hi. Ute naute, eite in ah i lungkham tak ciangin Pasian nusia kha thei hi hang. I gilkial tak ciangin Pasian nusia kha thei hi hang. I dah i kah tak ciangin, bawlsiat simmawhna i thuak tak ciangin ah Pasian phawk lo kha thei hi hang. Tua bang hun tak ciangin ah Pasian eite tawh omkhawm zaw hi. Eite i thupha ngah nading lampi a kihonna hong hi zaw hi cih tuni in ah a thakin ah i phawk ding thupi ka sa hi. Tua manin eite in ah sum le pai i neih loh hangin mite muhna ah a zawng bangin i hih hang, Pasian mai-ah a hau i hihna, Pasian mai-ah thupha a ngah i hihna, Pasian mai-ah lungdamna, eite i lungsim sung taktakah lungdamna picing a ngah i hihna Topa in ah hong theisak hi. Tua khit banah thupha a ngah lote in ah kuate hiam ci-in ah a langkhat lamah i et leuleu tak ciangin ah mihaute ahi zongin, tua ciangin ah miliante ahi zongin, tuate in ah, hu, note in ah samsiatna thuak uh teh, na ci bilbel hi. Cihnopna in bang hang, bang hiam cih leh, sum le pai, neih le lam, min le vangte i neih tak ciangin, tua min le vangte i munah, tuate in ah Pasian mun hong la in ah Pasian kiphawk lo kha thei zel a, Pasian kipaampaih in, Pasian i nungheisan kha zel hi. Tuate hangin ah hih sum le pai, neih le lam, min le vangte i neih tak ciangin, tuate in ah eite lam hong khialsak thei a, tua lam i khialh tak ciangin ah thupha ngahna lampi pan ah a pial i hihna thu Topa in ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah mite in ah, leitung mite in ah nang hong phat tak ciangin lungkim pah kei in. Bang hang hiam? Mite i hong phatna, mite i muhna le Pasian muhna kilamdang hi. Mite in hong phat ta se kei leh, mite in hong paak ta se kei leh, Pasian mai-ah Pasian pahtak i hih ding kisam hi. Pasian mai-ah thupha a ngah i hih ding kisam hi. Pasian i deihna tawh nungta in ah, a siangtho nuntakna tawh nungta in ah, lungdamna, lungsim takpi tawh a lungdamte, thupha a ngah takpite, i khitui i nul phial zongin, an duh kilkel in om phial zongin, tuate sungah Pasian mu in Pasian hehpihna a phat theite, Pasian tungah i neih bangbang, i hihna bangbang in ah lungdam a ko theite hi ding. Tuni lungdamna Lai Siangtho tawh tha la khawm ciat ni. Vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.